Social media wo o video mang bili kaisano tei belakeno viral ungdomani nukha and opna tei baksa lukurok hingke belakeno poitobo salai tongkha. Sing o video ni bisingtei joto details narokno kaham kira sawi khanarinai. Jeffrey AI chalungo a jorani simin hingke joto dofa joto lukurokno video real da fake da chamaya angkha. Karon tangin hingke tabuk AI tei 50% bari rika power. Real haike video sanamnani bagui real haike photo sanamna video music video rogo sungjoto nuguina mankha tabuk hingke AI no tibo use khalai tongmani nukha tangi hingke music video rogo tei photography joto jakhano AI no use khalai kya sini bororo tangi hingke apno tangi use khalai ke AI no tang use khalai kya male je video nai thogi angai tongmani joto quality joto kaham keno sanambai reimano ayangti hingke aboni bagana sini debara sarok sini debar marok hingke tebo client jagota je AI ti hingke aboni tuina sung video real la fake da saimia ngai thanga AI video ongkormani to joto borongno saimano hediba AI no joto borongno saimano hinpano baksa okra chakra rok hingke baksa saimia bo tongkhona aboni tuina sung o video sanambai rikha norok o video no kaham ke nainai di o video belakano fake sijago tangi hingke AI ni video kaham ke sijago norok nainai la o mani khuwa puru bini jeta buslai bobo hayang sikon waisa kotor waisa ngi thango and bini buskangni onkolog ni bukhnai rok 20,000 tingi tongo abona norok kaham keno khel khainani abo joto AI ni video sung joto details na hamani Yagolo sung nugui mankha tabuk baksa pori tongnai qualification khlai tongnai hingke tabuk AI tino pora naharibo porlai tongkha jefruni ni note ni proshno mano eba ke question mano AI ChatGPT tei share khairikeno o answer kogise phakya obra tini sini baksa lukurok joto lukurok no easy ingjakha o jeta AI phaimane hoite phiaba sini langmano bobo hai problem khaino a jorano kok semen chenai AI mane bisi kaham mane do abo joto haimene bisingtino chungno kusubi tongo tei AI ni through tei tamu khlaisino norok abo jora sokbai kino saimanai AI borongni langma tei borongni brain no ekdom sikon sanamani nugu omno tei no AI be kisa hojat tongbadi tangi hingke abo bisi kaham maniya norok tag ane hene mano nang sia buka da hene AI bisi kaham maniya cheng barba no sainai tei saino thanai hambai